Mo Assam alamdon kachetok pen Karbi Anglong aphan birta keme doji. Karbi Anglong District Congress Committee atum pen petrol lapen diesel ador keso aputhak kachesong. Chinthong LAMPS along BJP aphan kekroi arat atum ansi sang longchotji pu alam ke keklang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Longri detpi asorkar lapen risim pen kachesong asong angbong monsam alamdon kachetokji aphan arni keme kanghongkok apor ahut KLNLF, PDCK, UPLA, KPLT aron apinpo atum Karbi Anglong along kedo-an rat chari asong, hamphang asong, lo chari asong, so-arlo asong aphan lamdon aputhak pamanghume alam kapachetakdedetji aphan pachetak alo pen choningri. Monsam aphan aning kedok pen hamphang along nangkachirui KLNLF, PDCK, KPLT, UPLA atum lapen longri detpi asorkar angbong prapjin pen monsam kethir alamdon kachetokji aphan inghap ingpupon tanglo. Laso alamdon pen Karbi Anglong aphan isi birta keme longji pusi song asong japo atum aning kethe alam chepaklang. Monsam alamdon kachetokji ahut kedo-an ahamphang asongja atum kapachethang thapthedetji aphan ta alanglitum pachetak alo pen pachini. Bharat adang along petrol lapen diesel ador arnivang kapabatbom ajok Bharat angkang arlo along petrol lapen diesel ador pejum ponserak nangji pu along kachesong kedobom apor ahut Karbi Anglong District ahempi arlo Diphu petrol pump athengno along ta Karbi Anglong District Congress Committee atum pen ta jangthu ador pajum nangji pu kachesong. Laso kachesong along KAADC dun meiphu Raton Ingti pen pherangke atum angno kapachini ateng ke corona avur apor ahut rat atum ko-an lone kesung. Choklem chodam athai ave, jangthu ador kepabat ajok hormu hortar ador keso, lasi rat atum aphan ta matha nangji. Pini an Diphu along ta petrol ador 92.90 lapen diesel ador 87.44 an letanglo. Assam alongri along ta BJP atum alam chak pen rat atum aning kachethe kedo ajoksi BJP aphan pahailo. Bonta ningduk pini ke rat atum aphan kapasung lapen rat aphan kachenek asonsi theklong pusi ningduk chepaklang. Mate COVID-19 ajoine monit atum la-an akesung. Kecho longle, kejun longle chot ta kali. Ko-an aporial atum ne kithi kejang, kechoklem kechodam pen akesung dolo. Puvoiphit sitame BJP asorkar aphan netum lahelo kepachini kangtung abang ke rat aphan keduk kesung keboi aputhak matha nangji. Lapen jitu petrol diesel ador keso ajoine monit atum angton pen hormu hortar si ador kesolo. Pini an langdamlo pulote 92.90 rupees. Ladak Diphu along sitame petrol adam letanglo, lapen diesel abang ke 87.44 paisa le-etlo, lapen India havar along ajahak adim abang ke a century sitame maritanglo. Jongsi BJP asorkar ahokpet keduk kelak atum aphan, common people, common man aphan matha pulote, lahai petrol diesel ador pakomsi jitu hormu hortar an sitame ador control nangpo, essential commodities an sitame ador kom nangpo, la-anlo pulote laso kesung pen sitame isi akejoi vang dopo, athema kechoklem chodam athai kave pen monit atum akesung dopiklo. Lasi BJP asorkar atum dak Assam along sitame isi ningduk, alangtum aphan rat atum pahailo. Rat atum kopine aning kethe, lahai kadokave kesung pen jokji meme, hormu hortar sitame ador pakomji pu lahai kechak ajoine si BJP atum aphan pahailo. Puvoiphit sitame pini abang ke rat atum aphan puthot kachenek asonsi theklong. Lasi netum Congress party hoi pen ke All India along sitame pini arni abang ke je ning kangsamse, ning keduk, rat atum aphan kepasung ajoine si netum protest nangkoklo. Alangtum jate je laso kesung alangtum ano chibiji ba mek chibi pen lahai kadokave hamadhan kekuri aphansi. Laso netum bikhek ko pini protest kedo nangkok ke, lasi laso All India ke protest lo, Assam lapen Karbi Anglong, alongri Anglong sitame alangtum along, netum All India along kejoin lo, je alangtum jitu keklem kedam kechokche aputhak. Lalo bikhek ko netum pini a-protest abang ke. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihen amo phit puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Chinthong LAMPS along BJP aphan kekroi arat atum ansi NFSA asang mate card asang longchotji pu alam keklang abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Chinthong LAMPS along BJP local committee atum pen cheparo kalsi sangron pen keplak kedokok alam pen havar arat atum aning kangsamse alamthe chepaklang. Sang keron keplak alam local MAC lapen Mondol committee ameiphu chunbang atum chinidundedet ma? Non kesung apor ahut lason keplak aparty ke nelitum ning ingsamse pusi hadak kedo arat atum pherangke kahumri dam ahut pherangke angno ningje rinti. LAMPS a secretary Darsing Hanse alangli party pen keron asang along arpu endunde pusi pherangke angno ningje. Athe card asang kelongji atum an aphan ke ingphaivet si pibomlo sitame local committee atum kachejokdun pen ajoksi keplak alam keklanglo. Non amat NFSA asang mate card asang ke madu aphan ta keplak vong ave lapen pajumje atheke card along ketok atengsi piponbomlo. Lapen thangnat alam kita klangkle pusi LAMPS akong chunbang Darsing Hanse pherangke karju ahut chethandun. Aphan lapen member kedo-an aphan hangsi party decision ateng pen neliphan nangthanlo, je netum aphan ko-an ma nangketangji nangthan daklo pulo, lasi neli abang isi a-target pen alangtum aphan population neli hanglo. Ako tumi abang ke laso ateng popon pomasi nelitum ahoklo, laso ateng pen pidetlo. Athe local committee atum kroikre pin pu alam neliphan nangthan amatsi neli halaso ahut ta pulo. Mo aphi a-problem aveji ma puta lake, but local committee atum a-decision pu amatsi tumi nelitum inut pen linpho, bang ingkoi, lote edang linpho, mane bang linpho ke mane edang lason nelitum tumi pilo. Bonta CM agahai alam arjulong loksi nelitum ako puthot chingvai thu nang alang pusi neli pini pen abang ke ington thu koklo. Lasi la Teron ke bang alam abang ke nelitum neli clearly chepulo. Card abang ke nang-odunri athe chuneng ta bhari a-problem lo. Lasi card holder atum aphan abang ke nelitum si LAMPS pensi chepipo kai ateng pen la card kave atum aphan ko abang ke nelitum LAMPS asor ke anisi pen daito endunde nelitum chephadunvet. Pen lake nangtum party atum le ingsai noi bate select noi pusi nelitum pulo. Lasi ahok pada alam abang ke additional puvoiphit seta lake card holder against asang ke nangkele. Lasi DDS sir ta neliphan nangpudun pamekalo je. Party level pen jongsi chekroikre pote nangli risk and risk pulo, bonta me non ke party level pen chingvai sar apotsi additional asang chekroini nangkele do mejo. Lasi nelitum ladak pensi card kave atum aphan ta adjust ponlo, lapen ke card kedo atum abang ke lake kai ateng longvekpo. Lasi tumi alam abang ke nelitum LAMPS hoi mate chairman ba secretary nelitum member atum anta nelitum thang ari chok ya, nelitum party decision si nelitum vanchalo. Kamatha meme alam abangke non kesung apor ke lapuson keplak ke klemkledet nangji apotlo. Seta local committee atumsi lahai sai langno keklem puta cheroktok arat atum pen ningje. Howraghat Municipal Board atum Vosik 11 arni Howraghat rongsopi ahithi along ingho nokang kachidip ape mate mask ronsi corona avur pen kachepahelo thekji aphan isi kerap pajir. Phere meme corona avur pen kachepaheloji aphan isi kejoike atovar lake ingho nokan along pe mate mask pen kachidip henlo. Assam State Disaster Management Authority atum Howraghat Municipal Board along cherapdunsi Vosik 11 arni Howraghat rongsopi arat aphan mask akejoi ronpon lapen corona avur pen kachingrai thekji aphan cheroktok nangji nangne alam ta than paritekang. Pini abirta abangke la-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.